Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na taureʻareʻa, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? E, ʻia ora na, ʻo vau teie ʻo Émile Chamcoua, e rave ʻohipa vau i te toromūtera teitei. E tāʻu ʻohipa nō teie māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi te hiʻopoʻaraʻa te feiā rave ʻohipa i haere mai ananahi e te mahana. Mai te mea rā, ʻua taeʻahia rātou e 200 rahiraʻa mau feiā ʻāpī, ʻo tei hepohia mai e te pū SEFI nō teie tuhaʻa ʻohipa. ʻO pāpū te reira parau, ʻua roaʻa e 200 taureʻareʻa, i rohia mai nā te mea, nā te pū o te ʻohipa, e nā mātou ia te reira e tītiʻa, e tē vai ra paʻi te parau e ʻua roaʻa tā rātou ʻohipa i te taime hopeʻa. E tiʻaturi ʻoe, teie faʻanahoraʻa nō te māʻitiraʻa i mua nei ia tātou e mea faufaʻa nō tātou, te nūnaʻa māʻohi? E, iāʻu e tiʻaturi vau e mea faufaʻa nō tātou, te māʻitiraʻa. Tē vai ra paʻi te tahi pae, ʻaita e pāpū ra tō rātou manaʻo, nō terā mea, e ʻere te māʻitiraʻa nō tātou, nō tō rāpae parau, nō tō Farāni. E aha ia te tahi, terā paʻi manaʻo tā ʻoe e parau ra e mea faufaʻa nō tātou, nō te aha ʻoe e parau e mea faufaʻa nō tātou? E, te tumu e parau e mea faufaʻa, te parau nō te māʻitiraʻa, ʻere te parau nō te mahana. Mai mua mai hoʻi e parauhia tātou haere māʻiti. E nehenehe parau e, e ture hoʻi terā nō tuʻuhia mai nei ia tātou nō te haere māʻiti. Teie matahiti i mua nei, e tupu ia te parau nō te māʻitiraʻa tāvana. Mea faufaʻa ia nō tō tātou nūnaʻa. Teie māʻitiraʻa ʻEuropa. Hōʻē ā tōna faufaʻaraʻa? Iāʻu, hōʻē ā faufaʻa tō. Hōʻē ā faufaʻa iāʻu, ʻaita e ʻohipa ʻē atu, hōʻē ā faufaʻa iāʻu. Teie faʻanahoraʻa tā te feiā ʻāpī e rave nei, ʻua rave, nehenehe tātou e parau e fānaʻo atoʻa ia nō rātou i te raveraʻa i te ʻohipa, e nehenehe paʻi ia e parau e tauturu rahi teie e hōroʻahia nō rātou. E parau mau, parau mau, e tauturu rahi nō te mau taureʻareʻa i te ʻimi ra i te ʻohipa, e ʻua roaʻa te mau ʻohipa nō tauturu noa ia rātou. Māuruuru paʻi te mau manaʻo. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.